TSF, long live! Long live, long live! Roman script, no rest! No rest, no rest! Naidi, andolon movement sausani ya. Je sephano khaitung sorkar, chwng tini andolon khaikha, borok gosiya thikno, gosiya ba chini demand wngya sak. Chwng khlainai, kintu andolon movement, chwng chini strategy swlainai. Chini movement tongnai. Chwng oino lama twi bai khe thai thai khainai. Movement je borok tini salthangni mwthak ani chongmaya. Chini movement nangkhe chwng 20 bosor nangkhe 20 bosor khaipinai. 30 bosor nangkhe tei 30 bosor khainai. Thwiyasak Tiprasa je Tiprasa tongnai. Chwng thwimani yagulo bo. Chini bwsa bwtwini yagulo bo. Chini busuk bo nungthung boni amalo bo andolon khaina nangnai. Khaino thani ang poito tongo. O andolonni je bwthai, o spirit no twi no chwng khlai nangnai. Haini bagwi borok rida tabuk aswk staff rwya phano tongthung, uansugwi tongthung bongni o. Kintu chwng chini andolon daphano mwthakya, chini andolon chwng nangkhe koi bosor nang aswk bosor khai thangnai. Obo haino, oboni swkango bo TSF ni bwkhak twi no kaisa hatai kotor wngthun joto jaga no strike wngkha. A jorao Roman script risinai hinwi aphuru 12 ghonta ni bisingo no rosai khibjakmani. Hingkai tabuk bo norok obo hai khe phemlokjakmani bwkhak rogo thade thangno ba bobo hai rok norokni kha rogo uansukmung. Jodi no obo hai khe borok jekono kaisa bukhuk bai no i gosika rok hinwi jodi no sawi tongkha hingkhe. Acha, abono ang clear khainai. Chwng kwbangma borok abono bujiya wng tongmano. Je agini kokno 12 ghonta tamo andolon khaimani strike. Aphuru abo ang nono clear khlainai. TSF aphuru ang niji tongo. BRTSF tai onyo town committee tongo. Bono twi no. Actually khe aphuru tamo wngkha Tripura board. Karon aphuru ang chwng se lead khainai ba, saimano. Main ar abono twi khlai twi khainai chwng se. Tripura board ni president by force bang Roman script bai simaya hinwi nai instruction ri tongmani no twi se chwng andolon khlaio. Aphuru tam khaikhe borok Roman script mas mas siya hinwi sao. Aboni bagwi se andolon aphuru. A andolon aboni bagwi no to president bar bar malai khe Tripura board ni even chwng thang bini office o onek khlaikha. Tarpore yagulo o state government borok nijini ma sakha, i allowed khlainai, allowed khai mankha, allowed khaikha bongno. Jeta agi bo swijak tongo, ma swinai borok Roman script bai. Hwnwi si aboni wngmani. Ker kwbangma borok saimaya aphuruni je haino bui je Facebook samani baksa, bui je muchungni borok muchungni samani, abo saimani practical o kwrwi borok rok samani bagwi se borok confusion wngo aphuru. Roman script ma siya hinwi sajakmani bagwi se andolon. Hingke aphuru borok allowed khai mankha, tabuk allowed si tongo. Acha. Hingke tabukni andolon wngkha tamo? Roman script. Je chwng saimano textbook, Kokborok textbook tabuk Roman script print khlaijakya. Question paper Roman script bai print khlaijakya. Aboni tisa andolon. Chwng clear ma wngnai, ma wngthai. Borok bujiya, baksa Facebook ni hero tongo. Ha? Facebook ni khe borok, Facebook khe borok hero. Ground o tamo choli tong, borok siya abo. Chini fight tam ba tabuk. Tinini o tabukni o andolon choli tongmani hingkhe amo wngkha khe textbook print khlaijak thung, Roman script bai question paper print khlaijak thung. Agi hingkhe aphuru hingkha khe o CBSE ni president Doctor Gon Chaudhary bo impose khlaimani against o thango aphuru. Bo tam impose khlaikha Roman script ma siyani sao. Aboni tisa andolon aphuru. Hingkhe abono agini simino Bangla, Kokborok subject no Bangla script bai simi print khlai tongo. Hingkhe abono no chwng tabuk demand khai tongo. Bangla script bai simi nwng tangwi print khlai, Roman script bai bo print khlai di. Textbook nwng tangwi Bangla script bai simi tikhlai, Roman bai bo tikhlai di. Aboni tisa tabuk andolon. O andolon tabukni simi ya, andolon agini simi no. Chwng bar bar memorandum rwi tongo. Memorandum rwmang, rwmang, rwmang. Bong thani chwng uttor maya. Ani bai chwng strike ma dabugo. Movement strategy, kwbangma movement lama tongo. Haini bai chwng andolon khai tongo. Chwng even aboni bagwi no question paper print khlaina bai secretary bai bo kok malaikha, secondary education department ni secretary bai bo malai malaikha. Aboni pore bo chwng bai kok sabina kok malaiya chwng bai appointment sankhe appointment bo riya. Tabuk kok o jaga no sorkar no chwng clear message tai ang nong sanai media rok no bo clear ni sujang ni sadi Jitendra Chaudhary CPM ni jara MLA tongnai leader of opposition bobo sini borok bongni stand tamo sini borok no borok ki ki textbook Roman script print khaijak khaina nang nangjak. Question paper Roman script bai print khaijak nang nangjak borok. Montri Bikas no swngdi. Nok thani sini ang kebno nukya media rok swngmani. Ang nono koinai. Norok borok bosini borok no Jitendra Chaudhary no swngdi. CPM ni stand tamo, Ganamukti Parishad ni stand tamo, Congress SC cell no swngdi bongni stand tamo. Congress to bongni clear khaikha, saimiya, clear kwrwi ST cell ni. BJP Janajati Morcha bongno swngdi bongni stand tamo. Joto bongni dol swngdi, minister, BJP ni minister rok swngdi Tiprasa rokno bongni stand tamo. Oro thwngjagwi dictatorship jara minister tongnai rok bai, o minister rok bongni tolo dictate khaijagwi tongo. Amtwi nuhur tongo ang. Kintu bo town ban sini bono borok bongni stand tamo bongni stand no borok clear khai tongo. CPIM, BJP wngthung joto kisu, joto national party tongnai rok stand clear khai di. Lukurokno sadi, lukurok sina nangnai. Borokni stand borok clear khaikhe lukurok saimanai. Borok Tiprasano hada hamjak hamjakya, Roman script no hada hamjak hamjakya. Chwng tini haino Roman script saniya. Ang sujak omo chwng bujinai lukurok. Wanjwi kokni script no joliwi sanmani ya. Ang nukha Facebook khlaikhe student bai kok saka nukmani. Borok try khaisukan sao. Tamo try khai Bangla bai pori kokborokno swrwngnani. Kintu mas maya wngthok. Hwnkhe nwng, hwnkhe chwng nukha tabuk, amo bagwino joto report naimani university hoite joto kisu. Tabuk chwng 99% Tiprasa Roman script no hamjak tongo hwnkha khe. Nwng khoroksa khoroknwi le sabo ba. Nwng consensus no phaidi. Consensus bahai khe wngkha ba ang sawano script selection committee Samacharan Tripura ni. Bo recommend se khai klang thangkha government no, government of Tripura agi o, 1991 o. Hingke abo to consensus bai, seminar khai no to abo wngo. That means with consensus. Pabitra Sarkar Bhasha Commission with consensus. Tini nwng a consensus no mani ya hingka khe, nwng se anti Tiprasa. Je gose bo se anti Tiprasa. Ang bagwino swngdi Jitendra Chaudhary, Bikas Debbarma minister, BJP ni joto neta tongnai rok swngdi, CPM joto neta tongnai rok swngdi, Tiprasa ST Congress cell ni tongnai rok swngdi, bongni stand tamo, nok Tiprasa bai da tong, na party bai da tong, party line tong. Borok clear khai tong. Acha, norok tini tabuk khe norok ro sanai ni bwkhak da thangwi tong na bobo hai rok uansukmung rok? Nadi, chwng ro saya andolon, chini andolon tongo, chwng hatai kotoro assembly wngnai, aro no kotai. Hatai kotoro chini central point, karam national highway, economic blockade chwng aro khlainai. Tabuk jora chwng ro saya, kintu oroni Agartala ni khe chwng tamo hinkhe kwbangma preparedness kwrwini bagwi, kwbangma thampui tongo, tamo abo chwng chini security ni bagwi chwng uansuknai. Ani bagwi chwng andolon to ro saya, andolon choli tongnai, tini chwng continue choli tongo, choli tongnai. Chwng hatai kotoro aro chini andolon central point aro chwng sob somoi khlaio, aro chwng security tongmani security matters a jaga chwng thangwi aro tonglai. Bukha joto jagani no khe joto no rok sasinai, but hatai kotor khe mane onirdichokal khaino tongsinai hai da. Tam bagwi tei chwng situation nai no ma khaio. Kwbangma jaga o bomtwi ang yang teibo sana muchungya. Kintu ang kok khulugwi sanai tabuk. Chwng onek face khlai problem andolon khai phuru. Tiprasa rok no abono sanai. Chwng chuwak nungwi phaidi nungjago. Ang khok khulugwi ma saka. Chwng ma uansuknai, amo bagwi chwng kisa security tongmani bagwi, chwng bai ang nong saka, koita jagani chwng abo mangkhu, tini Agartala bo haino. Chwng ma uansuknai, amthe borok tongo Tiprasa rok, disturb khainai rok tongo, nwng chaiwi phaidi. Abo chwng mangkhu nai. Tong mano. Tongmani kok ya, tongwi mano. Hor wng rwk, boroni to saimaya. Tuma Tiprasa wngthung, tuma wansa wngthung, nungwi phailai tongmano. Abo chwng chini kaisa wngthung, ram bagwi wngthungmani. Bwkhao purano thonjak je manya sakno norok tabuk obo lahar ongkhor hai sinai hinwi na. Manya sak bolte abono chwng chini andolon khlai thanai, andolon khaiwi nai bwswk jora twi, bwswk jora twi andolon khainai man chwng khaina thanai, chwng yakarya. Tini manya, khwna manya, khali manya dol phano mannai, region phano manthung, chini busuni phano jora phano manthung. Kintu o movement no chwng chorwi tlangnai, phologwi tlangnai, tamo bagwi hwnkha khe chwng, naidi, omo wngkha chini nangkukmani se, amo just demand ya. Chwng tei kaisa clear ma khai tai, chini borok rok bujiya mano, chwng so demand, demand simi chong tongmani chini wngkha. Kintu omo demand ya, omo wngkha nangmani bagwi se, needs. Needs and demands are different. Chwng ma bujinai, ka needs ni bagwi no chwng khaio. Amo nangkukmani mane. Aboni bagwi se chwng andolon ma khaio. Chwng je maya sak nangkha salsa gap rwo, 2 din gap rwo, 1 sapta gap rwo, khaio nai ta, khakai thanai ta. Andolon khaio mane chwng tisa nai na tongnai? Ha? Tabuk khe titi tisa. Tongnai, andolon tongnai, continue tongnai. Andolon tongnai to bujikha mane bormo hatai kotor tongnai. Tongnai. Hatai kotor tongnai mane pura Tripura ni baki jaga ni tisai painai hai da. Ba je jaga suitable tongnani borok rok, a jaga je continue khai borok khainai. Kintu chwng central yang wngkha khe hatai kotor no. Chwng situation mote no jodi a jaga o, a area o tongnani security tongo. Hingkhe amtwi hai jaga chwng tongnai. Mane kuno senior nongni abo je sorkar pokho kuno kok de saka norok bai? Sorkar chwng bai kuno kok saya. Bongni bokhorogo suru tongo. Wansugwi tongo borok. Norok andolon khai tong bwswk thani khaidi hinwi chong tongo. Chwngbo sio. Nwng bwswk nasingma nasingdi. Chwngbo chini movement mwthakya. Chwngbo chini andolonno phologwi tlangnai. Abo pass khlai tlang thanai. Nwng jeswk bongni wansukmani kok bono, borok chirik tongnai, abo chirik tongthung. Kintu amo bai chwng bwkha thwiya. Chwng bwkha type se abo. Jeni khub proshno kaham. Ang sanai abono sorkar sabo, sorkar sab chong. Chwng, nwng ang jotono chongo. Hingkhe sorkarni responsibility to tong. Jeta problem no solution khlainai, bini responsibility tong. Abo khainani boni responsible. Omo khaiya, khaimaya khe norok sorkarni yakar thani, suja kokani. Bongni thani, bongni kunu rights kwrwi sorkaro tongnani. Public nwng ang se vote rwinai sorkar swnamkha, nwng sono tak dictate khlai tono. Nwng bomtwi hai sorkar. You have no rights to be in the government. I'm telling very clearly, if you cannot fulfill the needs of the people, you have no rights to be in the government. Tei kaisa tini social media o kaisa kok kasai phaio ba koyekta borok comment khaio ba page o rio je Tiprasani je netarok, Tiprasa netarok thansa wngkha hwnkhe ba Tipraland, Greater Tipraland sannairok thansa wngkha hwnkhe tini aswk choba kotor ongkhorwi bo khali phaina nangya. Ba omo hai khe achugwi tongna se nangya. Hwnkhe sudu nwng khe sudu Jiten Chaudhary ba minister ek dui jon ni mung saka. Baki rokni khe mung sajakya, jara Greater Tipraland, Tipraland hwnwi chirigwi bo borok tini bwskang phai kok kaisa sanani kirio. Hwnkhe borokni mung khe nwng tani khuriya. Ang swnam, ang amo samani khe example samani Jitendra Chaudhary, Bikash Dewan bumung samani karon tongo. Ang bo nukha media rokno thangwi swngmani nukya kho waisa phano, amo bagwi sama si. Norok swngdi minister Animesh no. Media rok nwng saimaya wngkha na, media rok swngjak hai se. Haida. Media kwbangma jaga swngjak, nono evidence so rwi mano. Okay. Media rok hai khe aswk media no blame rwi nwng lab. Blame ya. Media rok kwbangma swngjak. Chini thani footage tongo. Chwng interview naphuru swngmani chini thani evidence tongo. Hingke media swngya hwnwi o kok le kwbwi ya hai se. Okay, abo ang nukya wngkha na. Ang samani khe abono, ang samani khe bongno swngdi hwnmani khe, chwng nukha, ang swngna naimani abono, Tipra Mothani bo minister rok tongo. Bongni stand borok clear. Chwng nugwi tongbai sao, bongni stand clear, bo jaga. Borok Roman script ni support o no. Chwng nukha Tipra Mothani MLA rokno first assembly khorang tisao Roman script ni. First assembly. Borok tisao. Kintu ang nukya kho tisamani CPM ni MLA rokno. Aswk 25 bosor agini simi ang nukya kho bongno. Abo TTADC borokni amolo no mano. TTADC borokni amolo maya. Hwnkhe? TTADC amo borok Sixth Schedule bongni amolo maya. Acha. Sixth Schedule TUJS tu. Acha. Am bagwi no ang swngnai mani khe, ang CPM no dus rwmani simi ya. Ang swngmani khe bongni stand no borok clear khaidi hwnmani kok si. Acha. Ang amo se sana naio, bongno, abono bongni stand borok clear khai tung. Mane borok Roman script sanwi da tong na sanya tong, a kokno da nwng sanai? A kokno se ang sao. Ang swngmani khe suru CPM simi ya, BJP no bo swngdi hinwi sao. Mane bongni ang swngmani khe je bongni stand no se borok clear khlai di, BJP bo. Congress bo borok clear khai di. Jara ST tongnai Congress cell rok no bo sao. Amo se swngo ang sanai mani. Chwng nukha IPFT demand support khaio. Roman script ni Tipra Motha bo support khaio. Borok bo demand no tongo hwnkhe chwng to bongni stand nuk paikha. Hwnkhe abono ang samani khe o je national party tinta tongnai oro rokno bongni stand clear khai di. Bo stand clear khai khe thansa khe phari ta andolon no party line no kwrwi. Mane teibo choba kotor no rongphre mano hai da? Rongphre mano. A kok se sanai mani ang. Okay, okay.